Былатын Ойуунускай «Туруҥ, туруҥ, чугдарыҥ!» Өрөгөйдөөх Өктөөп өрөбөлүүссүйэтэ өлбөт төлөн сиэмэни өрө түллэн ыспыта. Арай тылга илбис буоллун диэн аан балаһа уотунан тыыммыта. Билиҥҥи биһиги бириэмэбит биэстэстэр бинтиэккэ ырыата ыгым-ыгыл ылсыыга ыстаал тимир ынчыга. Халлааны сири хамнатары хабараан хатан тыс дорҕооно. Үлэһит кыайда, үйэ уларыйда. Өрөтүллэн күүрүү, өтүйэ, балта тыаһа, коммуна олоҕун хоһооно, холоруктуу куугунуур музыка, эттээҕэр эймэнитэр этиҥ буолан ньиргийдэ. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр күүстэринэн, мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр мөккүөрдэринэн, кыайар-хотор илбиистииргэ, кылыс болот биилииргэ Һэй, һэй, эһиги бэйэлээхтэр, этигэн илбис тыллаахтар, туруҥ, туруҥ, туойуҥ, туруҥ, туруҥ, чугдарыҥ!